Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 4 FA2 dengan kasus biang keringat dan batuk berdahak akan menayangkan video tentang somedikasi dengan saya Firina Salvasa Sabila sebagai pasien. Saya Nadia Nurul Hakiki sebagai tenaga vokasi farmasi. Saya Salsadila Nur Adija sebagai kameramen. Saya Amara Latifah Pasha sebagai edit video. Saya Gianjani Putri sebagai pembuat naskah. Selamat menonton. Selamat siang Ibu, selamat datang di Apotek Potik Channel. Perkenalkan, saya Nadia, tenaga vokasi farmasi yang bertugas di apotek ini. Ada yang bisa saya bantu Ibu? Siang Bu, jadi saya mau cari obat batuk itu. Terus saya juga ada gatal di punggung. Mengalami batuk dan gatal-gatal itu Ibu sendiri atau orang lain ya Ibu? Iya, saya sendiri. Batuknya sudah berapa lama ya Ibu? Apakah batuk berdahak atau kering? Sudah 2 hari sih batuknya tuh berdahak, terus tenggorokan tuh agak gatal gitu. Kalau untuk gatal-gatal di punggungnya itu apakah tampak seperti bintik kemerahan karena keringat? Iya, sepertinya biang keringat karena kan cuaca hari itu panas banget ya, jadi kayaknya akibat keringat dari hari ini. Baik Ibu, apakah Ibu ada alergi obat atau sedang mengonsumsi obat lain? Nggak ada sih, nggak ada alergi obat, terus saya juga nggak lagi konsumsi obat lain. Baik Ibu, saya siapkan obatnya sebentar ya. Iya. Ini Ibu, untuk obatnya ada 2 macam. Yang pertama ada Benadryl untuk obat batuk. Fungsinya untuk mengencerkan dahak supaya lebih mudah dikeluarkan. Aturan pakainya digunakan 3 kali sehari, 1 sendok takar setelah makan ya Ibu. Di sampingnya ini terkadang muncul mual atau nyeri lambung ringan, tapi itu tidak selalu terjadi ya Ibu. Kemudian untuk biang keringatnya ini ada bedak salisil. Ini Ibu cukup taburkan tipis-tipis saja pada punggung yang gatal setelah mandi. Untuk mempercepat penyembuhannya, saya sarankan untuk batuk Ibu memperbanyak minum air putih hangat. Kemudian hindari makan makanan yang berminyak atau minuman dingin. Jangan lupa istirahat yang cukup ya Ibu. Kemudian untuk yang keringat, gunakan pakaian yang longgar dan menyerap keringat. Jangan lupa mandi 2 kali sehari. Dan pastikan badan benar-benar kering sebelum menggunakan baju. Jangan digaruk ya Ibu agar tidak terjadi luka. Apakah penjelasan saya sudah cukup Ibu? Kalau sudah cukup boleh diulang cara pemakaiannya. Kalau obat batuk Benadryl itu diminumnya sehari 3 kali 1 sendok takar, dan untuk bedak salisil itu digunakannya secara tipis sesudah mandi pada daerah yang gatal. Baik, betul ya Ibu. Jika dalam 3 hari belum membaik, segera periksa ke dokter ya Ibu. Apakah ada yang mau ditanyakan terlebih dahulu? Sudah cukup, terima kasih. Baik Ibu, ini untuk obatnya, semoga lekas sembuh. Terima kasih.